Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel heyi a yi suke kusuka guys yi suke kusuka man of course namuntlha hi ta hi khalela hi Psycho na beef leyi nga ndleleni ya so kasi of course ra ti 16 ta February ni fike ni scroll ka akhawunti ya psychology heyi no karhala guys loko mi ze mi twa ni nga ha vulavuli swona heyi ku ve busy ngopfu namuntlha ku edita swa vava swa vava ku edita so hi fika hi pfula laha hi fike hi kuma a fika a tsala ku bonus track beef track a ku n'wamarhimila lowu wu xuta swinepe a nghenelela timhaka ta vuqambi i mudende a fika a tsala ku psychology independent as you can see kwalano so loko hi fika hi pfula laha hi fika hi kuma ku ku na munhu wo karhi va ri Thembani Trust la nga fika a tsala swilo swo hambanahambana comment yo sungula laha henhla ha swi vona i fika a tsala ku i mbuti lexi album ya yena ya Msila wa Yingwe dyi lo tsala phosa leswi ye a yimbelela o byeleteriwa a nga na danger loyi okay a tla continue a tlhela ku tsala ku hinkwenu a hi zondi ko va ku ya flopa mani okay a tlhela a tsala kambe a ku loko a ku ri cherry i nge hi hi fake mbhinyi hinkwenu e hi then Psycho of course a fika a respond a fika a tsala ku mbuti i mhana wena a yi suki kusuka muzi na Thembani Trust so hi yona hi yena munhu loyi Psycho a ngo i lava ku n'wi bifa misa lowuwa so who's Thembani Trust Thembani Trust misa loyi oh i ze ku tirhana na hi swin'wana minkarhi yin'wani va ri a hi swi tshikeni i swa khale leswiya I now remember this guy I now remember him mara it's fine so loko ni swi langutisini wa endla ni swa ti-cover ni as you can see tirhisana ngopfu na hosi ngove loko ho cheka in overall eyi tirhisana ngopfu na hosi ngove ka swilo leswa ti-cover leti as you can see kwalano ni le ka vo Madlokonya a ri kona hi cheka na vo xitulu xa le ximatsini na vo Doctor Joe Shirimani i tlhela a tirha na vona as you can see na kwalano so in overall i tirha na vanhu vo tala ngopfu na vo Mshazi as you can see kwalano vo hosi ngopfu na le ka wu ta tshwa mukhava a ri kona ya i va a ri ku designer design-eni la so a redzi so it's either i beef ya mampela or Psycho xo chuhiseta mara based on history ya Psycho heyi a na xi tshemba because ku ze ku bifiwa na lowa wa mincini lowa wa wa ntlhanu wa majaha ma swo ka a nga dumangi mara i bifiwini so na lowu futhi loyi i dumile nyana heyi yi nga n'wi nela beef so hi ta vona leswaku swi ta kha swi endlisa ku yini hi nga rivali ku na sweswi ha ri ka stand by hi languta ku i ta dyi bifa hosi ngove na hi leswo thweka n'wana sesi tweka loko mana no ku na tihamba tin'wana le ka magezi mali muni ni nga ri 250 or 200 nga ha yi kasi ta hakeriwa kasi swa hakeriwa swilo leswiya hi makwenu ndhawu yo tlela.